Eh, eh, jap, jap, jap. Amat. No record video today. Okay guys, selamat temu baru kita ba Remy Channel 512. Sebedau kita ngepun ke video tu, aku ka shout out ngagai KH Channel ba ditu. Okay, channel tu uh, channel A nya channel kami sida kam tunggal aku. So enti kita ka meda review uh, MRE, mi ready to eat, uh, unboxing, vlogging, uh, bisi enti kita ka nemu kena cara ngadu gula apong pun bisi video dia. Dia nya bisi video kan baru atai ya pun ngadu review tai dempa mega. Enti kita ka nemu subscribe, like and share video nya. Okay, get the intro rolling. Okay guys, uh, jadi asai ku untuk first first pertama kau baru sekali aku ngadu uh, nama tu review utai nempa. Baka aku peda kita ba thumbnail, mi menawa. Nama mi menawa? Nadai kala ninga mi menawa. Enda kitai ka unboxing enggau review sehari tu. Dalam kutak guys. Dalam kutak mi tu di order bungkus semua dalam kutak tu nah kala aku meda packaging mi dalam kutak tu. Um, kitai unboxing ya. Okey ditu kitai ka buka kutak tu. Munyi ku aku tadi enda kala meda mi bungkus orang dalam kutak. Am kitai buka. Okey. Mi iya iya nya spicy mi boba. Spicy mi boba. Am kita buka tu terus. Ya bisi ya basically baka mi cup nya meh. Bisi plastik ya. Okey atas ya bisi uh, spicy mi boba. Dia nya Sama aja mi boba aja nadai bukai ba area packaging ya. Sama mega. Boba it your way. Um, kita enda nama isi ke dalam tu. Buka dulu. Buka ya, buka selama buka mi. Oh, di dalam tu. Okey, dalam ya bisi. Boba yang bu. Boba. Tanya. Wah. Bisi straw. Kalau kita beda uh, mi. Bisi beri ada straw. Bisi beri straw. Straw, straw pasti ya. Uh, uh, apa tu makan mi ada beri orang sudok mesti orang beri garpu. Garpu. Tanya Tasty seasoning udah nemu nama ti tu. Tok yang pu caramel ka asai ko creamer ke caramel creamer creamer tu selalu kena ari nyampu kopi. Tau bisi ditu. Nya nya saya tebukai mi je dalam ah. Jap aku ge uh, nama tu tertanya-tanya keni nak asai aku boba. Tentu kita selalu pakai boba yang fresh eh. Selalu mereka siap. Mu dibuka lalu keni nak asai. Asai boba tu. Ya, ibu mayuh asai boba tu dulu ka uji. Uh, Okey. Asai ya. Ya bisi brown sugar tapi ya brown sugar tapi bisi tambah enggau white sugar. Faham kita ya bisi asai enda gantung mayuh sempurna tang asai enda baka asai uh, kita empu brown sugar kamat ni deh baka kena selalu irup kita ba CRT ke ba dini. Itu itu kai di sponsor uh, oleh mami ke ti live ke kai. Oh, anda ingat like, comment, go share. Nya enda ningat ke kita ka meda video ku ke lama-lama kita mega tau klik ditu. Sama meda bisi link ngagai KH channel mega atas tu tadi. Harap. Okay guys, jadi mi tu pun dah mansau. Mi tu dah mansau. Jadi kita akan meda. Saya akan lepuk ke ingredient-ingredient yang bunyi ko kan. Ingredient. Ya, aku dah tahu nama penggen straw tu. Dah meda. Uh, ni buka. Aku beli dari aku. Uh, mi tu pun dah mansau. Ni tu pun dah mansau. Okey, am kita akan nepuk nyempu semua ingredient. Tu buka je tu. Sik ke ba lekat ke ba dinding. Okay. Kita ka nyampur nyampu macam biasa seasoning lah dulu sebelum kita ke menawa eh. Seasoning ah. Akai. Ayah, tu. Serius ah. Bau teh au. Bau teh. Ku ngumbai bau kari mah serbuk baka serbuk kari. Baka serbuk kari au. Weh bau. Weh bau teh. Kita jumpa lagi. Stay saja tu. Stay again ngadu video baru. Nyamai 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 saya tu. Nyamai saya tu. Okey, tu. Tok macam biasa karamel sikit ni bau. Kena nemu nak karamel. Nak putih. Nak putih. Masuk okey. Aduh. Ah, dia tu buka masuk ke boba ya. Bau tu dah menawa. Tambah lagi boba. Kita lama saya mi tu. Okey. Boba pun ada lagi uh, tu bulat-bulat dah. Ya, banyak tadi ni tu. Ataupun makanan segera. Nah, mi nak nama tu yang nak bakar. Ekor sikit. Ready untuk dipaduk atau diempa. Wow, kenyang ya. So, Mi siapa ngobok. Okay. Betul. Ah, kau makan dulu pai kau kan. Oh, ngilup pasal straw. Time budak straw, nak kalau kalau aku budak makeup, bisa beri straw. Dia mai kamu buka straw itu. Pandai pun straw wow. Boleh buka tutup, bakal lipstick kan ada ujung tu. Okay, jadi haram kita nyepit penyelesai. Kau kan buat kumpul nak sabar aku ngai jadi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dia mih nama meli ngadu konten tu. Enda ulih tama mi tu. Dia nemu kita yang pedas tambah agi ai nya asai ai teh sin wat kitai nya. Puas agi ku ngirup. Irup meh. Huh. Sengsara hashtag guys ba komen hashtag sengsara. Ku ulih meri mi iya tadi ari sepuluh 1.5. Ai ah, ai agi ulih irup, ai agi ulih irup amat, amat lah. Ai agi ulih irup dua dua 2/10 lah ai ah. Ai mula-mula sigi asai ti nya. Dia nya ujung mulut asai ke dek makai ke pedas tepuk dek milo tepuk dek cabe sekali dia nya baru nyampe asai cabe nya. Kena asai tai ngiga buba ida meh. Tu bisi temu ku buba tu. Tapi buba ida dah tepuk dalam tu. Asai nyamai ga buba ari ke dempa tadi. Amat neh. Iya bisi manis memang manis te laban nya ukai apa tu iya ukai uhh 100% brown sugar. Iya memang asai gula gula putih nya senang cerita. Tanya ngirup enggau buba. Ini buba tu tak mau masuk. Amat enda aku mih tu. Bukai clickbait thumbnail punya au. Bukai clickbait. Bukai clickbait sekali sekali. Sigi amat menawa mih tu. Ku enda nemu lah. Mih tu memang dikomersialkan untuk diempa kitai ke memang untuk bala sida sida youtuber ke riba sida untuk reviewer. Reti kita ke meda kerusak agi. Tu yang empu mi da kita yang empu mi au empu mi da kita gambar nya ai nya. Baka kuah kacang enda meh nyadi. Baka kuah kacang cair eh. Enda meh nyadi ne nya. Mi amat mayuh mi kai bula mayuh ah tu asai boba tu terus yang kuah ai pun ah. Okay last last bite last bite ku nemu kita rindu sigi kita sigi rindu meda orang merinsa ngatur review. Am kita review tu. Makai mi tu baru. Amat, ni ke nyebut tu. Mi enti campur kita migi kari campur. Yang main saya tau. Nah, masalah aja tu deh. Karamel. Karamel kah? Karamel. Eh, ka, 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 karamel creamer, sorry, creamer. Dia campur enggau seasoning, seasoning ka parai-parai ku mai ku kari. Nemu nya. Ah. Tak kala nyepe ai 3 in 1 ke 2 in 1 teh bong eh. Kena bau kita berumah dah kita nyinggung bau. Siu kita orang madah. Kena bau. Campur dengan mi ah uji uji kita. Ibuh beli tu deh. Rega nyamai gigi kita. Rega lagi. So kita mi migi. Campur kita terima, terima kopi, campur kita nya. Campur kita terima kari ibuh. Kari ni migi pedas aja. Okey maybe migi kari aja tadi. Ni buah tepuk kita, campur kini aja. Kena kita asai temah kita stroke usai ke stroke kena lagi makai ngirup ABC ya. Kena asai. Kenya aja guys video aku. Terima kasih. Pengunduh ke diri anda ingat like, komen, share. Ke baru tu tadi. Dia nya kita akan meda video-video review channel mega bisi batas tu tadi. Enggau mega uh, video-video lama aku baka sida unboxing aaa animasi unboxing semua bisi ba atas tadi. Enggau nya thank you guys. Buba.